Kanti mama sensizothiwa kufaka khathi siyothiwa mina sekumele ngibhadale i-fine. Iye, kufuze ubhadale ngoba awubuyi. Awubuyi. Awubuyi njani? Kanti abanye abantwana bayasebenzisa izekhona lokhu hlezi ngikhaya. Uthi uzasetshenzelwa bani? Angihlalanga phela nyama imbhizi ngokunye. Edibheni ngahamba, isithela amanzi edibheni. Hayi, hayi, hayi. Edibheni kuthelwa kanye. Abanye babengekho edibheni, nasathela amanzi So edibheni. Imhlangano ihlala ikhona mtshokotsho. Iye, but Awubuyi. kufaka khathi kumele kuhambe abanye. Sesithela amanzi. Hayi, kusetshenzwa wonke umuntu Hayi, ngala mama, kuhambe ningayenzi kuthiwa abanye. njalo, mama. Hayi, ungabe uba livile, endaba ulivila so. Ngilivila la. Hayi, ulivile, abanye abantwana bayasebenza utshona uhlezi. Lokhu sithi ye mina ngasebenza Ngilivila mama. edibheni. Ngasebenza edibheni. Yini abantu elingigadanga ebusuku nje? Ugadanga ebusuku Uvila ngubani? bangikhona libubona. Oh, utsho ukuthi mina ngiyalwela. Ngoba kuleli iphuphe engake ngaphupha esinsalukazi singigijimisa. So utsho ukuthi mina ngiyalwela. Ngaphenduka lapho engangifuna ukuya khona, ngabuyela lapho engangifuna isona sithi hamba le, mina sithi So yimi engakhumbula. Ngiyatsho ukuthi ingazathi ulivile, ulivile. Ulivila. Awufuni ukusebenza, abantwana basebenzisa izakho zigcwele ngalo mafaka. Mama, ningathi ulivila, ngathola uvila, Hayi, ukazokini. ulivila mani. Hawu, ungabe balivila ungumntwana ongaka. Khathesi umntaneni elokuzeni emngcwabeni wako lokuzeni laphana ngomphakuleli lokuzeni ikhanda lenkukhu. Ah. Ngazijulela. Ah. Khathesi into yakhona ngiyayibona ukuthi lani le grudge. So wena lesikhwili sokuthi umntana uma uphakulele ikhanda lenkukhu emalilweni, ulanda ukudla wena Yikho phela emalilweni. nxa singambiza khathesi sibuze nondawo zokuthi khathesi ngalokhu zeli ikhanda lenkukhu. Khathesi umama kuntshela ukuthi ngilivila. Ngalokhu zeli ikhanda lenkukhu, khathesi umama kuntshela ukuthi ngilivila. Zwana ngikutshele, emalilweni akukhethwa nyama. Isipunu singangena lapho esingene khona, siphuma lakho konke esiphuma lakho. Akukhethwa. Lizwane lenkukhu, likhanda lenkukhu uyadla ngoba kusemfeni. Mama, Kanti ujabulela ukuthi abantu befike. Akumelanga ngitshela ukuthi kuphilwa njani, ngijabulela khona ukuphatha. Kanti manje kuyini? Lapha bengizokuza ukuthi nxa sokuthiwa ngibhadale ifayini. Iye, uzabhadala. Ukuphuza ukuthi kuthiwa mina ngiphuza ukubhadala kusho ukuthi sokumele mina ngibhadale ifayini. Ye, kufuze ubhadale ngoba nango sesulesikhwili sokuthi ubakuphakulela ikhanda lenkukhu emfeni. Ulanda ukudla emfeni wena awudli ngakini. Ngicela nike ihloka lami ngaliboleka lo. Oh, isihloka siliyasebenza, likhona ngale kusebenza khona abanye. Lizabuya mbe kusasa. Ngicela nimbo, ngicela nihloka lami. Hayi, Ngicela mama akula. kuKhesari kuKhesari. Hayi, akuhambe kanti wena mntwana unjani? Ngicela ihloka lami mama ngizihambe. Ihloka lapha alikho, likhona ngale kusetshenzwa khona. Ngakho- Uthi ngilithathe ngaphi mina? So nathatha ihloka lami lingaqhamuka umphini ke. Lingaqhamuka siyafakisa umutsha. Kule msebenzi Ngicela ihloka lami mama. Hayi, akuhambe. Khathesi kumele ngiyebhadala ifayini kungabe kusebenza ihloka lami. Ye, ku-right. Iphemba ngelami, Ufuna ihloka ngelami. ye, Kodwa kuthiwa ngibhadale konke le ifayini. fotsholo ngokwakho. Ifaka kade kungona bayitshanga ngani bayitshanga ngani. Ngento zakho. Ngicela nike ihloka lami mama, ngiyacela. So hayi, ngicela Mina kula fine ngizolitshela ke mama kula fine engibhadalayo. Uzafayinda. Angila lingahamba And ku village uzafayinda. yethu, ngihamba enduneni. Lizabona elikwenzayo. Mina kula mali engiyikhipha. Hawu, kanti indaba ulenkani ungaka so.